Mbaadiŋolu, assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N na porogaraamoo meŋ keta Alkuraanoo la tafsiiroo, n ka naa wo le futandi ali ma, insha Allahu subhanahu wa taala. Ɲiŋ jumaŋ tambilaa, ali ye a loŋ ko mennu ye i lamoyi porogaraamoo la, Kiilaa la suutoo santo seloo, ŋa wo le dati nuŋ hani bii a maŋ timma. Lamoyirilaalu mennu ka i lamoyi Alkuraana kuloo fasaroo, i si a ke tuŋ n ye, kaatu ŋa kibaari jamaalu le soto, mennu ye a loŋ ko misilimoolu lafita nuŋ ɲiŋ dinkiraa n si a fanundi domandiŋ, hani a tara a ɲanta fanu la ɲaamiŋ, a te fanu la noo wo ɲaama ɲiŋ dinkiraa to, bari n si a fanundi domandiŋ. Wo dammaa le ye a tinna n loota Alkuraana aaya foloo to, Suuratul Israayi, wo koolaa n naata duŋ ɲiŋ kacaa kono. Niŋ Ala ye a timmandi kayira kono, insha Allahu, tuma wo tuma n si tenteŋ Alkuraana kuloo fasaroo la. N loota daameŋ to nuŋ, wo lem kabiriŋ Kiilaa dunta Baytil Maqdis. Wo lem wo saatee baa miŋ ye a loŋ ko moo si a toolaa noo annabiyomoolu la saatee. Kaatu Annabilaa Ibrahima la saatee lem, Annabilaa Suleymaana la saatee lem, Yaquba la saatee lem, Daawuda la saatee lem, Annabilaa Muusa la saatee lem, Annabilaa Isa la saatee lem. Wo kamma la Baytil Maqdis, domandiŋ n si a toolaa noo ko annabiyomoolu la saatee. Anduŋ Yahya niŋ Zakariya bee la saatee lem, aniŋ annabiyomoo jamaa, minnu ye a loŋ ko ŋa doolu loŋ, n maŋ doolu loŋ. Kiilaa dunta ɲiŋ saatee le kono. Jibril ko a ye ko jii, a jiita. Jibril ko a ye ko salijiwo muta, a ye salijiwo muta. Jibril wadanta, i dunta misiroo kono. I ye a tara a kara kiliŋo bee be faariŋ tep niŋ malaayikoolu la, kara doo be faariŋ niŋ annabiyomoolu niyoolu la. Annabiyomoo foloolu, minnu ye a loŋ ko Ala ye i kii kabiriŋ bemba Adama fo Annabilaa Isa alayhimu salaatu wassalaam, i bee be looriŋ jee. Jibril ko Kiilaa ye ko, Jibril ye saloo wulindi, a ko Kiilaa ye ko tambi i ye kiilaariyaamoolu salindi. Komi Ala ye a ke imaamul mursalin, ko ate lem kiilaariyaamoolu la ɲaatonkoo ti, a ye i salindi. Al Imaamu Nawawi ye ɲiŋ fo ko, Kiilaa ye wo salindiroo meŋ ke annabiyomoolu la, sali siifaa ɲaadii lem? A ko, innaha as-salatul ma'huda. Wo lem ŋa saloo loŋ ɲaamiŋ doroŋ, a ye i salindi wo le ɲaama. Wo lem ka loo, ka Alkuraanoo karaŋ, ka kabar, ka Alkuraanoo karaŋ, ka jimi, ka wuli, ka sujoodoo ke, ka tahiyaa karaŋ, ka salaamuroo ke. I ko as-salatul ma'huda lem, ŋa saloo loŋ ɲaamiŋ. Kabiriŋ Kiilaa pareeta, sallallahu alayhi wa sallam, annabiyomoolu kiliŋ wo kiliŋ ye Mansa Tallaa tentu. A ye a jayi. M bemba Adama, wo le foloota ka diyaamu. A ko ŋa m Maariyo tentu. Tenturoo muumee a be m Maariyo ye. Ate meŋ ye n daa niŋ a buloo la. A maŋ karafa malaayikoo la, a ye n daa, a ye n topatoo. A ye malaayikoolu yaamari, i bee ye sujoodoo ke n ye, i ye n buuɲaa, i ye n horoma, i ye n warandi. A ye annabiyomoolu bee ke n na diŋolu ti, n na mamariŋolu, n na wuluudiŋolu, i bee mu, annabiyomoolu bee funtita n na mamariŋolu le kono. Nte le ŋa i bee wuluu. Ja'ala al-anbiya'a min zurriyati. N na mamariŋolu, a naata annabiyomoolu funtindi jee. Ŋa Ala tentu baake. Annabilaa Nuuhun ko, nte fanaŋ de, m be seedeyaa ke la ko tenturoo muumee bee be Ala ye. Mansoo meŋ ye n na duwaa jaabi. Hadamadiŋolu minnu ye a loŋ ko i keta Ala sookilaa baa ti duniyaa kono, i bee naata halaki, bari a ye nte kanandi, niŋ n na moo dantaŋolu meŋ ye n nooma, i maŋ tu jiwo kono. Fa najjani min al-gharaq bis-safina. A ye kuluŋo dadaaɲaa londoo dii n na, wo koolaa a naata n tankandi baabaliŋolu la. A naata n ke fanaŋ annabiyomoo ti, a ye n ke kiilaariyaamoo ti, wo koolaa a ye n kafundi ulul azmi mina rusuli. Ŋa a tentu baake. Annabilaa Ibrahim alayhi salatu wassalam, ate fanaŋ ko tenturoo muumee bee be Ala ye, mansoo meŋ ye nte muta teeri ti, a ko nte le mu a teeri ti, Anduŋ Alkuraanoo ye wo bankee le. واتخذ الله إبراهيم خليلا. A naata n so fanaŋ mansayaa la meŋ warata baake. وآتاني ملكا عظيما. Kaatu niŋ i ye korosiroo ke, Annabi la Ibrahim, a mamariŋolu la mansayaa duniyaa kono, a wuccoo meeta anduŋ a fanuta fanaŋ. Kaatu ɲiŋ annabiyo moo labaŋolu bee ate le ye i wuluu. Kabiriŋ kiilaa Muusa, ka taa fo Isa, ɲinnu bee Ibrahima le ye i wuluu. Wo le ye a tinna a ko, وآتاني ملكا عظيما. A ye n so mansayaa la meŋ warata baake. A naata n tomboŋ fanaŋ, ka n ke kiilaariyaa moo ti. A ye n kanandi fanaŋ dimbaa la janoo la. وأنقذني من النار. A ye dimbaa yaamari, a keta sumuyaa baa ti, bari a maŋ ke sumuyaa ti meŋ ka moo toora, sumuyaa niŋ kiisoo lem. Wo kamma la ŋa Ala tentu baake. Muusa ko, nte fanaŋ de m be ɲiŋ londi la ko tenturoo muumee bee be Mansoo le ye, tenturoo muumee bee be Ala le ye. Ate meŋ ye n diyaamundi, ŋa a la kumakaŋolu moyi. A faŋo le ye nte diyaamundi. A maŋ malaayikoo kii n kaŋ, a ye a la kumoo futandi n ma, bari a la kumakaŋo ŋa wo le moyi. الحمد لله الذي كلمني تكليما. Wo koolaa a naata n tomboŋ, a ye n ke kiilaariyaa moo ti. A naata Tawraat jindi n kaŋ. A naata n kanu fanaŋ. وألقى علي محبة منه. A naata n ke kanuntee ti. Daawud, عليه الصلاة والسلام, a ko nte fanaŋ de, ŋa Ala tentu baake. Mansoo meŋ ye Zabuur jindi n kaŋ. Wo koolaa, a ye n ke numoo ti meŋ na numuyaa keta kaabakuwo ti. Kaatu Daawud, ate la numuyaa, a maŋ jara nuŋ a ye nee taa ka a dundi dimbaa kono. Niŋ a ye nee muta doroŋ, a lafita a ŋoji la ɲaa wo ɲaama, a ka tara a ye wo ɲaama. Alkuraanoo faŋo ye wo fo le, وألنا له الحديد. A ye a fo wo le ɲaama jaŋ, ate fanaŋ, ate Daawuda faŋo. A ko Mansoo meŋ ye nee fooyandi nte ye, ŋa a tentu baake. Suleymaan, meŋ keta a diŋo ti, wo fanaŋ ko nte fanaŋ ŋa Ala tentu, Mansoo miŋ ye a loŋ ko ate le ye foɲoo kuluu, ŋa a yaamari kuu wo kuu la, a si a ke n ɲe. Foɲoo. A ye jinoolu fanaŋ kuluu n ɲe, i ka dookuwo ke n ɲe. Aniŋ hadamadiŋolu, ate la mansayaa siifaa a nene maŋ soto duniyaa kono. Anduŋ, a ye daala wasiyo dii Mansa Tallaa la ko Ala kana a dii moo koteŋ na. Kaatu Ibrahim, ate, a ye Ala la daafeŋolu bee le mara nuŋ duniyaa kono jaŋ. A tarata wolu kono jinoolu, a tarata wolu kono saytaanoolu, hadamadiŋolu, hani daafeŋolu minnu ye a loŋ ko i maŋ hakkiloo soto, ko ɲeelu mennu be baa kono, kunoolu mennu ka tii, ɲinnu bee be Suleymaan la yaamaroo kaŋ nuŋ. Wo le ye a tinna a ko ŋa Mansa Tallaa tentu, tuma meŋ na a ye wo mansayaa dii n na, miŋ ye a loŋ ko a warata baake. A naata n londi fanaŋ kunoolu la kumakaŋolu. Niŋ kunoo loota a kumata doroŋ a ye meŋ fo ŋa a loŋ ne. A ye n so mansayaa miŋ ye a loŋ ko a te a dii la moo koteŋ na. وأعطاني ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. Suleymaan ye Ala tentu wo le ɲaama. Annabi la Isa, ate fanaŋ ko ŋa tenturoo dii Mansoo ye. Ate miŋ ye a loŋ ko ate le ye n londi Tawraat la. Wo lem Annabi la Muusa la kitaaboo. Isa wuluuta doroŋ a ye a tanka. الذي علمني التوراة. Anduŋ Tawraat mu kitaaboo le ti meŋ Muusa la mantoolu moo buka a tanka noo nuŋ. Bari Isa wuluuta doroŋ a ye a tanka. Wo koolaa Ala naata a la fansuŋ kitaaboo jindi a kaŋ, meŋ keta Al Injiil. A ko ɲiŋ kuu fuloolu, ɲiŋ londi baalu mennu be ɲiŋ kitaabu baalu kono, Ala ye a bee dii a la, a ye Ala tentu wo kamma baake. A ko ŋa Ala tentu, Ala meŋ ye n so, n ka bakitoolu jaara, minnu ye a loŋ ko i buloolu niŋ i siŋolu be kunturiŋ, niŋ i maa doroŋ, i si muruŋ i nooto, i suufoolu bee si timma. N ka balafuloo fanaŋ jaara. Niŋ a ye moo maa doroŋ, n si a jaara noo niŋ Ala too la. Jankaroo siifaa wo siifaa, Ala ye n so n ka a jaara. Docteur baa le mu a ti nuŋ. Bari a la docteuryaa tambita naanee la le. Kaatu a ko, وأحيي الموتى بإذنه. Wo koolaa Ala ye n so hani furee n ka a wulindi. Wo docteuryaa forta baake. Ka hadamadiŋo ye faa, a niyo ye bo, wo koolaa i ye a balundi kotenke. وأحيي الموتى بإذنه. A ko a ye Ala tentu ɲiŋ kaaba kuwolu meŋ Ala ye a dii a la. Ka a ke annabiyo moo ti fanaŋ, ka a ke kiilaariyaa moo ti. Ka a kafundi fanaŋ Ala wo moo baa luuloolu kono, minnu ye a loŋ ko Alkuraanoo ye i naati. Meŋ keta Nuhun, Ibrahim, Musa, aniŋ ate Isa, aniŋ Muhammad, alayhimu salaatu wassalam. Kiilaa naata wuli, sallallahu alayhi wa sallam. A ko i ye ko, alitolu muumee, kiliŋ wo kiliŋ ye a maariyo jayi, a ye a tentu. Nte fanaŋ be maariyo jayi la, m be a tentu la. M be a tentu la, tenturi foloo foloo, wo lem Ala meŋ ye nte kii kiilaariyaa, n na kiilaariyaa maŋ ke feŋ ti, fo a keta neemoo ti Ala la daafeŋolu bee ye. Hadamadiŋolu dammaa nte de, bari jinoolu, malaayikoolu, niilamaalu, hadamadiŋolu, hani kaafiroolu, kiilaa la kiilaariyaa, neemoo lem kaafiroolu kaŋ. Alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin. Ŋa Ala tentu wo kamma baake, tumoo meŋ na n na kiilaariyaa keta neemoo ti daafeŋolu bee ye. A naata Alkuraanoo jindi n kaŋ. A ye n sisoo yele. A ye londoo dundi jee miŋ ye a loŋ ko folonto moolu la londoo aniŋ moo labaŋolu, aniŋ kuu koteŋ meŋ hadamadiŋo nene te a loŋ na, a ye wo ke n sisoo kono. A ye n na junuboolu bee kafari. A ye n too fanaŋ cikandi. Niŋ moo be seede kumoolu fo la, la ilaha illallah, fo a si nte too fanaŋ fo, Muhammadun Rasulullah. Wadannaalu, niŋ i ye Ala too fo, fo i si nte too fo. Sali wulindilaalu, niŋ i ye Ala too fo, fo i si n too fo. N na mantoolu fanaŋ, Ala ko itelu le fisiyaata mantoolu bee ti. Wa ja'ala ummati khayra ummatin ukhrijat linnas. A naata n toolaa fanaŋ ra'ufan rahiman. Wa sammani ra'ufan rahiman. A ye n toolaa ra'ufan rahiman. Anduŋ wo too fuloolu, taaliboolu ye a loŋ ko wolu mu Ala toolu le ti de. Bari Ala ye a fuulaa, a ye a fuu kiilaa la, sallallahu alayhi wa sallam. A ko kiilaa mu balafaalaa baa le ti. A ka balafaa hadamadiŋolu bee ye. Hani kaafiroo, kiilaa ka balafaa kaafiroo ye. Wa sammani ra'ufan rahiman. I ko, kabiriŋ kiilaa ye ɲiŋ fo, Annabilaahi Ibrahima wulita. A ko i ye ko, ɲiŋ ne ye a tinna Muhammad fisiyaata alitolu bee la. Kaatu ali la diyaamu ɲaa, niŋ moo ye a peese aniŋ Muhammad ye meŋ fo, a si a loŋ ko ɲiŋ ne ye a tinna Muhammad fisiyaata alitolu ma. Jibril naata kiilaa diyaamundi. A ko a ye ko ɲiŋ kiilaariyaa moolu bee ɲininkaa. I bee ɲininkaa. I si a fo i ye ko, fo Ala, Mansa Tallaa, fo Ala, a nene ye diŋo wuluu, walla ate faa nene ye a wuluu, walla baa? Kiilaa ye i ɲininkaa, fa aqarru kulluhum bil wahdaniyati lillahi ta'ala. I bee ko a ye ko la ilaha illa Allahu. A dammaa lem, lam yalid wa lam yulad. A nene maŋ feŋ wuluu, feŋ maŋ ate wuluu. A nene maŋ fulaŋo fanaŋ soto de, sako naŋ ka musoo soto. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Alkuraanoo ka wo le fo ko, was'al man arsalna min qablika min rusulina aja'alna min duni rrahmani alihatan yu'badun. A ye i ɲininkaa, i ye a jaabi. Al Imamul Manawi, a ye a suukuu le. A ko, salatullahi ala al muhtari imamil anbiya kulli. Ate lem annabiyomoolu bee la almaamoo ti. Saayiŋ, taamoo ɲiŋ, n si a fo noo ko talaadaa fula lem. Talaadaa foloo foloo wo banta le. Talaadaa fulanjaŋo, wo lem ka bo Baytil Maqdis, ka taa fo saŋo to, ka tambi sanfata worowuloolu la, ka taa fo Sidratil Muntaha, ka tambi jee la, ka taa fo Mustawa, ka taa fo Hadratil Qudsi, min haythu huwa huwa, jee to, wo lem taamoo la talaadaa fulanjaŋo ti. N ka naa duŋ wo le kono. Wo le ye a tinna, ŋa a fo ko, hadhihi hiya al-jawlatu al-ula. Amma al-jawlatu ath-thaniya, fa min Baytil Maqdis ila sama'i dunya. Wo lem wo taamoo ti. Ka bo Baytil Maqdis, ka naa ɲiŋ saŋo to meŋ niŋ duniyaa be naaneeriŋ. Wo Suratul Isra'i maŋ a naati. Moo doolu ka a miira ko Alkuraanoo faŋo le maŋ a naati, bari Alkuraanoo ye a naati le. Niŋ i taata Suratu Najmi, wo lem wan najmi idha hawa, ma dalla sahibukum wa ma ghawa, Niŋ i ye a karaŋ, i be a je la ko Al-Mi'raj, wo sooroo ye a naati le. Woto Al-Isra'u wo banta le. Isra'u wo lem ka bo Makka al-Mukarrama, ka taa fo Baytil Maqdis. Kuwolu meŋ keta jee a siyaata. Bari ŋa a talkis le, ŋa a tamee le doroŋ. Ŋa domandiŋo meŋ loŋ faŋ ŋa wo tamee le. Waatoo maŋ a dii fo n si a bee naati. Saayiŋ, n ka naa duŋ taama fulanjaŋo to. I ko, Jibril alayhi salatu wassalam, kabiriŋ i pareeta ka sele santo, a ye lenkaroo le ke, ya Ismailu, ya Ismail. A ka malaayika doo le kumandi meŋ a too mu Ismail. A ko a ye ko, dulla al-mi'raj. A ko a ye ko mi'rajoo jindi. A ye a jindi ka a bondi al-Firdaus. Firdaus lem arijana baa ti meŋ kallankeyaata arijanoolu bee la. Kiilaa ko niŋ misilimoo be arijana daani la, a si Firdausi daani. A ko a teema, a la koridaa be tara la Firdausi teema. Mi'raj bota Firdaus. Malaayikoo ye a jindi meŋ i ka a too la Ismail. Mi'raj ɲiŋ, étage 100 le be a kono. Étage wo étage, malaayika kafoo le bi jee, i niŋ i la ɲaatonkoo. Ka Mansa Tallaa too finkoŋ, miŋ ye a loŋ ko a naata misilimeyaa diinoo kono, too doolu naata Alkuraanoo kono. Mansa Tallaa too 100, malaayika wo malaayika i la sarwiisoo, buŋ wo buŋ malaayikoolu mennu bi jee, i niŋ i la ɲaatonkoo, i la sarwiisoo wo lem ka Mansa Tallaa too finkoŋ doroŋ. Kaatu wo le mu itolu la tiitaroo ti, wo le mu i la domoroo ti, wo le mu i la minjiwo ti, wo le mu i la siinoo ti. Hadamadiŋo lafita kuu wo kuu la duniyaa kono jaŋ, malaayikoo ka a soto a la too finkoŋo le kono. Doolu ka a fo ko la ilaha illallah. Doolu ka meŋ fo wo lem subhanallah. Doolu ka meŋ fo wo lem walhamdulillah. Doolu ka meŋ suuku wo lem Allahu akbar. I naata a jindi. Kabiriŋ i ye a jindi, dulaa meŋ ye a loŋ ko kiilaa ye a dundi jee, i ko wo lem Babu Muhammad. Dulaa doo bi jee, bundaa doo bi jee, i ka a too la Babu Muhammad, i ye a dundi niŋ jee la. Kiilaa dunta al-Mi'raj. Woto hani bo, saayiŋ, Alburaq aniŋ Mi'raj, Alburaq aniŋ kiilaa bee, woto a si ke noo ko Mi'raj le ye i duni, ka i samba saŋo to. Kabiriŋ i futata, Jibril le ye i daa konkoŋ saŋ foloo to, i futata jee le to. Jibril ye i daa konkoŋ, alayhi salatu wassalam. I ye i daa yele, jumaa lem Jibril, i niŋ jumaa aniŋ Muhammad? Fo duŋ a la kiilaariyaa waatoo le siita? A ko haa. Kabiriŋ i dunta, i ye n bemba Adama le tara jee, a be laariŋ sani laaraŋo kaŋ. Bari, niŋ a ye maraa juubee, a ye kumboo, niŋ a ye bulubaa juubee, i si a je a ye muuɲi. Jibril ko a ye ko, ɲiŋ mu i faamaa le ti, taa i ye a kontoŋ. A taata a kontoŋ. A ye Jibril ɲininkaa, a ko a ye ko ɲiŋ keebaa, muŋ ne ka a kumbondi, ka a jelendi? A ko a ye ko, niŋ a ye bulubaa juubee, a diŋolu niyolu, mennu be neemoo kono, siniŋ i ɲanta taa la aljanna, a ka wolu le je, wo le ka a kontaani, i si a je a ye muuɲi. Niŋ a ye maraa juubee, a diŋolu niyolu mennu be yankankatoo kono, i ka wo le toolaa kaburu koolaa yankankatoo. Niyo le ka tara yankankatoo kono. Laakira looluŋo i ɲanta taa la jahannam, wo le ka a kumbondi. Kaatu n bemba Adama, ate maŋ moo suutee ko kaari mu banku diŋ kaari le ti, walla kaari mu diina dunkee kaari le ti. N bemba Adama maŋ wo suutee, kaatu ate le ye n bee wuluu. Wo kamma la a la balafaa be n bee le ye. Wo le ka a kumbondi. I tambita. Bari saŋ wo saŋ i futata jee, wo malaayikoolu bee ka tara biisiriŋ ne, ka tara hataajiriŋ. Kaatu joŋ ɲiimaa naata, i ɲanta a buuɲaa la, i ɲanta a benduŋ na, i bee ɲanta Mansa Tallaa too finkoŋ na, i ye a dandaŋ fo janniŋ a be tambi la i la saŋo naanee to. I ye a ke wo le ɲaama, sallallahu alayhi wa sallam. Kabiriŋ i bota, i ye a loŋ ka bo duniyaa bankoo kaŋ, ka taa fo saŋ foloo to. Mi'raj, wo le ye a samba. Kabiriŋ i futata jee nak, kiilaa jiita al-Mi'raj kono, muŋ ne ye a samba kotenke, i ka naa wo le naati. Wo le ye a tinna i ka a fo ko al-markabu thalith min as-sama'i dunya ila as-sama'i sabi'a. Kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, wo tumoo nak, Jibril alayhi salatu wa salam, niŋ a futata dinkiraa wo dinkiraa doroŋ, a ka a dii wo saŋo malaayikoolu la. Wolu le be a topatoo la, ka a escort niŋ a la mansatallaa too la. Ka mansatallaa jamundi doroŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Ka sali kiilaa ma fanaŋ. Ka mansatallaa too fo, ka sali kiilaa ma. Wo luŋo kiilaa ye mansayaa je, miŋ ye a loŋ ko hani Suleymaani maŋ a je, alayhi salatu wassalam. Bari wo ɲaa wo ɲaama nak, Suleymaani la duwaa, Ala maŋ wo buruka de. Kaatu kiilaa ye wo mansayaa je daameŋ to, jee maŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Suleymaani la duwaa duŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ ne mu. Mansatallaa, Ala maŋ i kana moo so kotenke mansayaa la, ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bankoo kaŋ ne mu de. Wo le ye a tinna, kabiriŋ mansatallaa pareeta ka mansayaa dii kiilaa la meŋ, a nene maŋ a dii hadamadiŋo la, hani Suleymaani, a ye a bondi bankoo kaŋ ne. Malaayikoolu ka mansatallaa too finkoŋ ka a seneyandi. Fo i futata sanfato fulanjaŋo, saŋ fulanjaŋo to. Jibril ye bundaa konkoŋ saŋo la bundaalu to. I ko malaayikoo naata funti, meŋ keta wo malaayikoolu ɲaatonkoo ti. I ka a toolaa Marja'il. Wo le ye bundaa yele, i dunta. Kiilaa ko ŋa a tara, baadiŋ fuloolu, wolu le bi jee, wo le mu Annabilaa Isa aniŋ Yahya alayhima salatu wassalam, ibnayil khalati. Ŋa i tara jee, Jibril ko n ye ko, sutiyaa ɲiŋ moo fuloolu la, i baadiŋolu le mu. Itolu fanaŋ mu annabiyomoolu le ti, kiilaariyaamoolu le mu iti fanaŋ. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko, ŋa i kontoŋ. Wo koolaa naŋ malaayikoolu naata ka sali, ka kontondiroo ke. Yusallimuna alayhi. A ko jee to, wo malaayikoolu mennu bi jee ŋa i salindi arakaŋ fula la. Wo koolaa i bota jee. A ko, Jibril ye n tambindi. Saayiŋ daal kiilaa be Jibril le bulu, aniŋ malaayikoolu mennu be saŋolu to. A ko, summa sara bi Jibrilu fil hawa'i. Wuccoo la meŋ ye a loŋ ko, janfoo la meŋ ye a loŋ ko, a janfoo hadamadiŋo la sondomoo te a miira la noo. Fo i futata sanfata sabanjaŋo to. A ko, Jibril ye bundaa konkoŋ, ŋa a tara jee malaayikoolu la kumakaŋo, wo le mu subhanallah alhayyil qayyum alladhi la yamutu. A ko malaayikoolu, i la Ala too finkoŋo wo le mu subhanallah alhayyil qayyum alladhi la yamutu. A ye wo malaayikoolu tara wo dammaa le mu i la dookuwo ti. Ka mansatallaa jamuŋ ka a tentu. A ko jee, ŋa kambaani kiliŋ tara jee, a ka bonkuniŋ karoo ye tili 14 soto. A fanikee ɲanta ke la tili 15. A ka mala ɲaamiŋ, ŋa wo kambaanoo tara a jaatoo niŋ a ɲaadaa be wo le ɲaama. Jibril ko n ye ko sutiyaa ɲiŋ na, i baadiŋo le mu, i si a kontoŋ. Ŋa a tara a keta Annabilaa Yusuf, alayhi salatu wassalam. Ŋa a kontoŋ, a duwaata n ye, n tambita. A ko wo koolaa, n futata dinkiraa to meŋ fanaŋ a janfoo Ala dammaa le ye a loŋ, n naata futa saŋ naaninjaŋo to. A ko ŋa a tara malaayikoolu mennu bi jee, i ka mansatallaa too seneyandi, subhanal maliki al quddusi rabbil malaikati war ruh. Subhanal maliki al quddusi rabbil malaikati war ruh. I ka mansatallaa too finkoŋ niŋ wo Ala too la. A ko, mansatallaa ye yitandiroo ke n na jee bunjaŋ 70 la. Miŋ ye a loŋ ko ŋa ɲininkaaroo ke ko, muŋ ɲiŋ sani bunjaŋolu jumaa le taa mu? Kiilaa ko i ko a ye ko, Mariyamu bintu Imran, Isa baamaa, wo le taa mu ɲiŋ bunjaŋolu ti. A ko, mansatallaa naata bunjaŋ 70 yitandi n na kotenke. I bee mu sanoo le ti. N ko a ye ko jumaa le taa mu ɲiŋ ti? I ko n ye ko Muusa baamaa, Muusa wuluubaa le taa mu, Annabilaa Muusa, alayhi salatu wassalam. A wuluubaa, Alkuraan tafsirilaalu, fasarilaalu doolu ka a fo ko, a wuluubaa too mu Yuhanis, alayhima salatu wassalam. A ko ŋa bunjaŋ 70 je kotenke, i ko n ye ko i dimmaa Fatimatu bintu Muhammad, wo le taa mu ɲiŋ bunjaŋolu ti. Ko wo koolaa n naata a je, kee kiliŋ, a ye a koo suji malaayikoolu la diiwaanoolu kaŋ. N ko Jibril ye ko, jumaa le mu ɲiŋ ti? A ko n ye ko ɲiŋ ne mu Annabilaa Idris, alayhi salatu wassalam. A kontoŋ. A ko ŋa a kontoŋ, a ye n joo. N ko a ye ko, nte Muhammad, n ko Idrisa ye ko, n baadiŋo, ite wo de, Ala ye darajoo dii i la meŋ kototaata baake. Ala ye darajoo dii i la meŋ cikata baake, a kallankeyaata fanaŋ. Anduŋ, I naata duŋ aljanna, janniŋ nte ka duŋ aljanna. I ye aljanna neemoolu je, ka nte saabaŋ jee, wo ye nte jaakali baake. A ko Idrisa ka a ye ko, يا حبيب الله، ما دخلت الجنة ولا رأيت نعيمها، وإنما دخلت بستانا خارج الجنة، ورأيت على الباب مكتوبا: هذا الباب لا يدخله أحد قبل محمد وأمته. Idrisa ye a jaabi wo la, ka a ye ko, m baadiŋo Muhammad, wo kaane dew, nte maŋ duŋ aljanna, m maŋ a la neemoolu fanaŋ je. M maŋ duŋ aljanna, m maŋ a la neemoolu je. I ye a loŋ m be daameŋ to? M be arijanna la gaadiŋ doolu le to. Komi moo ka koridaa soto ɲaamiŋ, i ye gaadinoo ke a kooma. Arijanna la gaadinoolu, m be jee le to. Bari arijanna jaatoo maŋ duŋ jee de, m maŋ a la neemoolu fanaŋ je. Ŋa bundaa je de, i ye ɲiŋ sata jee ko, ɲiŋ bundaa a haramta le. Annabiyomoo kiliŋ ye a yele a ye duŋ jee, fo niŋ Muhammad niŋ a la mantolu dunta de. A ka a ye ko ŋa wo le je arijanna bundaalu to. Wo koolaa a ko, ثم علونا إلى السماء الخامسة. N naata tenteŋ n na wo taamoo la meŋ jamfata baake. Biriŋ n futata jee, i ye bundaa yele, ŋa malaayikoolu mennu tara jee, wo lem i la kumakaŋo, i ka Mansa Tallaa too seneyandi ɲaamiŋ, wo lem سبحان من جمع الثلج والنار. Ey Maariwo, ite le seneyaata. Ite meŋ ye galaasoo niŋ dimbaa bee ke dulaa kiliŋ. Ka galaasoo niŋ dimbaa bee kafu. I ye a loŋ lonnaalu ka a fo ko, i ye dimbaa je daa wo daa, jiyo be a kono le. Bari i ye jiyo je daa wo daa fanaŋ, dimbaa be a kono de. Mansoo le ye wo semboo soto, ka galaasoo niŋ dimbaa ɲaamu. من جمع الثلج والنار. Ko almalaayikoo je jee, meŋ ye a loŋ ko a kara kiliŋo bee mu dimbaa le ti, a kara doo a bee mu galaasoo le ti. Wo kamma la malaayikoolu mennu bi jee, i bee ka a fo ko سبحان من جمع الثلج والنار. A ko, jee to ŋa Annabilaa Haaruna tara jee. Jibril ko n ɲe ko a kontoŋ, i baadiŋo lem, annabiyomoo lem. A ko a ye a kontoŋ. Wo koolaa i naata tenteŋ i la wo taamoo meŋ jamfata baake, ka taa fo saŋo to meŋ keta wooronjaŋo ti. A ko a ye a tara saŋo ɲiŋ, malaayikoolu mennu bi jee, i la finkondiroo ka Mansa Tallaa too seneyandi ɲaamiŋ, wo lem سبحان القدوس رب كل شيء وخالق كل شيء. Baadiŋolu, i ka yitandiroo ke n na ko waatoo banta. M be loo la jaŋ fo waati koteŋ, إن شاء الله سبحانه وتعالى. Alkuraanoo la barakoo, Ala maŋ Ala ye a jindi Gambiya bankoo kaŋ, aniŋ misilimoolu la bankoolu muumee bee kaŋ. Ala Mansoo la fanaŋ neema jiyo la, Ala Mansoo la neema jiyo la Gambiya bankoo kaŋ, aniŋ misilimoolu la bankoolu muumee bee kaŋ, aniŋ duniyaa dunkeelu bee la. Kaatu n ka kuu doolu domo, a maŋ ke ko misilimoolu le ka laa sene. Wo kamma la duwaa ɲanta timma la duniyaa bee ye. N si tuubi fanaŋ, ŋa m miira, ŋa muŋ ne taamandi ɲiŋ tili kandoo kono. N si Ala daani a ye neema jiyo jurumu bankoo kaŋ, Alkuraanoo la barakoo kaŋ, aniŋ Kiilaa la horomoo kaŋ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحضرة للواصلين شريفة خليل. وهل لمن يؤتى بدون قياس ما لا يحيط بقدر الإحسان. ببلاغة لم تحيها البلغاء. ذاك الكتاب المحتوي.